Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Non malom arni ke sokilit parpik ajok muni datum ke do ke thak la pen choklem chodam kaphang ok pen kachichak na. Karbi Anglong along ri arlo along tak arni ke so parpik pen ke phang ok mate alu ke the ahir kang tang rak ajok ke ong dong ara datum ke do ke thak jia phan kasik sa ke do la pen sai ka choklem chodam ara datum sitami arni alu ke the parpik pen ajok muni datum alu ke the kaphang ok pen si kaching tang nang. Muni datum arni keso aluk ke the parpik do pulote ke chokijun ahin anan anta asap katora kedokok asomsi theklo lasi non malom Karbi Anglong along ri arlo along arni keso aluk ke thipik along isi kachire dunta akinang sot phuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong news. Karbi Anglong arlo along HIV akiso ke ongdong aphai angthek ke longpon. Karbi Anglong arlo rakia hormu kirim lapen injection kachipi thapen HIV akeso ke ongdung aphai angthek ke longpon lapen soarlo atum sitami okiwai kachijor thapenta bangso HIV akeso ke long aphai nangkebat laswa keso block wise pen langdamlo pulote kedam tang matijong achiklo suri hinira inkorai sipen nonaru achiklo suri hinira inkorapli aningkan pen pangrum pet pen HIV akeso manja block pen bang pharo hinira cranier cap aphai keli somsi choki hola block pen bang krister ke hauraghat block pen bang inkoira pho bukajan block pen bang pharo isira ner cap lapen west Karbi Anglong block pen bang trokebra trok aphai angthe kelongpon laso long bang pharo plisosi HIV akeso angthe kelong pon lasino namat kachiri pon akenang sot lapen Karbi Anglong arlu sopin swatum ta cherok tok donang ji lapen jasemet sopin swatum rakia hormu kirim pang arnang ji kali pulote sodak pen ilitum KSA hamphanga song pen sodak akang sai pe donang ji pusi pherang ke amai long pen pachini pon phuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong news. Arsikjit alampu thak laki yiltum hamphang along non kisu kiumpluk labang so puthak lo kidam tang arunipai krip liar ni niltum joint director of health services asa hemlong tum karbilchari songman chapati people si kisu apai puthak humri dam lo la si hodak pen niltum report na kilong teng putang te kapheri miason labang mote isi kisu project akisu nang klang dang lo lake isi HIV mate H bokisu lasi niltum hodak report kilong teng pen niltum pan report nang pilo lasi labangso report puthak ni linon hodak penang ludung peng nang niltum han nambak langit po lagi si block wise pen lo Karbi Anglong long lasi manja block pen ke 218 cases lapen chukiola pen ke 19 cases hauraghat pen 25 bokajan pen 108 lapen west Karbi Anglong pen 66 cases dukolo iltum dak Karbi Bangladesh MP Kithidang Abang Arpum Kolkata along si Kelongpon Bangladesh along Kechari Bom Awami League Ratchari Assong MP Anwarul Azim Aphan Kedamtang Arni Pen Ketheklong Ledet si Ingbodet Pusi Chithanglo Lasopen Ajok Kiri Tarlip Asai Sitami Penangan Tarliponlo Bonta Kolkata Rong Sopi West Bengal Police Atumsi Kithidang Abang Arpum Longpon Loklo Bangladesh MP Anwarul Azim kithi aputhak kopi koson pentong kithiloni non amatke klardak aberta avelang police atumpen ketarlip angthek kelong aphit ansi ajat alam sitami chini un popusi pachetak pon alangli ke kiso kachelang jiaphan India arlo Kolkata longsi kedamtang arwachi kloni phai crazy senang kachelang aphan Kolkata along wanglo lasopen aruni phai krepli arni ke ahemasor atumpen phone sitami jingkilang lasopen aphi alangli phan theklong ledetsi nona bangke Kolkata rong sopi West Bengal along kithitang abang arpumsi longpon ronglo laki bangsi kapathi ta haiji pusi honthepon Panbari LP School ahem muring sang anpin School ahem pulote kapang thir jersey kethek ponlong ke ong sitanon ladak lakhain kora throk dwarbagore misi constituency angkang Panbari LP School along abang kethek long pen sita manghu memi athe bangso school ahem muring sang lapen hijim memi
Bangso school ahem ang hap kawi ajok school ahem arlo chainong bi kedom lapen ahia phi ing kejang ajok hijim mimi anpinlu la bangso panbari LP school ahem lapuson kachemandet laki SMC me phupen danglok SMC klembang atum kachilang dun kapangkre ajoini si lapuson kacheman nanglu Ati SMC atum kaiketa school ahem kachepang thir edji aphan bor ipon akenang sot lapen kapang thir edji ke alangli tumta arpudo bonta alangli tum kachelang dun kapang kre ajoini si lapuson kacheman long lupusi penang an cherok tok arat atum pen chethanpon lason thak thak si labangso school along thanbang atumta school ahem kachepang thir jerke arpu thetan binong bonta alangli tumta osomar aphan lo than nangji pu anwet si school ahem abangke chepang thir thedet si pamuring sang lopu jong damimi lapu methangai school ingthir et nangji lapen mesen nangji pulote SMC atumta kopi kosonma kidok kisung lahai ki kachelang don akenang sot anparta school thanbang wangma wangwema lapen osomar aphan lo thanma than thema lapen than pamema than pamemema kachelang don akenang sot binong puta cherok tok arata tumpen che thanpon Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Tok Bipen Bukajan Constituency Angkang along Kikimbom School ahem along an kahumridam. Aruni phaing kora hini arni Bukajan Constituency Angkang along Netaji Subhash Chandra Bose Avasya Vidyalaya School Lengriti State Model School Lahorijan English LP and ME School Lapen Boys Residence School Building Lahorijan along Kikimbom School ahem along an Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Tok Bipen kahumridam. Lason si Bukajan MSC Constituency Angkang along Netaji Subhash Chandra Bose Avasya Vidyalaya School Lengriti State Model School Lahorijan English LP and ME School Lapen Boys Residence School Building Lahorijan along Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Tokbi ahin pen kelang ke chari pedu ponsi ke claim ponvek contractor atum aphan apora teng pen kapatang edji aphan lapen asai ke mesenji aphan than paritika Labang solong kachetong don Karbi Anglong Autonomous Council Mukut Mohanto Education Department pen Inspector of School Sri Biren Ingti lapen DPO SA SSA pen Khonsing Rong hang lapen anparta Education Department atim pen penangan chetong don